n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Ikompanyi y'indege yo muri Afrika y'Epfo South African Airlines yahagaritse ingendo zose z'indege zayo mu gihe abakozi bayo bahagaritse akazi. Mu Rwanda imanza ebyiri zikomeye z'abasirikare zagombaga gusomwa mu rukiko rw'ubujurire mu mujyi wa Kigali kuri wa gatanu zasubitswe ku munota wa nyuma. Muri aya makuru kandi turabagezaho ubusesenguzi ku mubano w'u Burundi n'ibihugu by'Ubushinwa n'Uburusiya bikomeje gushyigikira Burundi mu gihe mubano wabwo n'ibindi bihugu bikomeye utifashe neza kuva muri 2015. Naho mu kiganiro baza muganga, ku rwego rw'isi umuntu umwe mu bantu 11 abarwaye indwara ya diabete. Umubare ni miremire kandi uko ugenda yongera, ndetse nk'uko ibipimo bigenda bigaragaza byerekana ko iyo mibare ishobora kuziyongera cyane ikikuba kabiri kugeza mu mwaka wa 2030. Ni mu mpera y'aya makuru muri mwese ikaze munano makuru yo kuri wa gatanu tariki ya 15 z'ukwezi kwa 11. Ayo makuru yose ndetse n'ayandi ku buryo burambiye ni mukanya. Florentine Kwizera amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Urakoze Jacques, urakoze. Tuyahere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho uwahoze aserukira ico gihugu muri Ukraine Marie Yovanovich yahavuye yirukanwa na President Trump. Yariko arumvirizwa uno munsi n'umugwi w'inama nshingamateka ujejwe gutohoza ku nzira yotuma bamenya nimba bikenewe gukuraho icizere kuri President Donald Trump. Ambassadeur Yovanovich yavuze yuko yabariwe n'umwe mu bategetsi bakuru bo mu biro kwa President Trump yuko hariho integuro yo kumugambanira. Igihe yugurura igikorwa c'umugujejwe kumviriza ibi vyabona kuri ico kibazo, umukuru w'umugwi w'abashingamateka w'abademokrate Adam Schiff yavuze yuko ibwirizwa shingiro rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika rigaragaza aho ububasha bw'umukuru w'igihugu butegerezwa kugarukira. Ambasaderi Yovanovich yakoreraga inyungu z'igihugu cyacu mu kurwanya ruswa muri Ukraine, ariko yagaragaraga ko ari inzitizi mu guteza imbere inyungu na gahunda za politiki za Perezida Trump. Kubera izo mpamvu yarahararitswe. Ingufu za Perezida ni nyinshi, ariko ntabwo ari kamara kandi ntabwo zishobora gukoreshwa kubera impamvu zo kurwanya ruswa. Mu Burundi, umwe mu baserukira umugambwe CNL utavuga rumwe n'uri ku butegetsi mu nzego zo hasi yatowe ikiziga mu ishamba. Abategetsi bagakeka yuko uwo yari cegera c'umukuru w'umugwi w'abakenyezi ba CNL Marie Claire Niyongere yoba yarafashwe ku nguvu imbere yo kugandagurwa. CNL yakomeje kwiyamiriza ubugizi bwa nabi, ivuga yuko bukorerwa abanywanyi bawo bagirirwa mu gihe hasigaye amezi makeya ngo ico gihugu kije mu matora. Mu kwezi k'umunani umwaka uheze, umunywanyi wo mugambwe nyene yarishwe ahitanywe n'abantu bitwaje ibigwanisho birimwo imipanga. Ishirahamwe mpuzamakungu ryaheruka kumenyesha yuko hari ivyaha vy'ihohotera bikorerwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi, biregwa inzego z'umutekano n'ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi. Umukuru w'igisagara ca Venice mu Butaliyano yugaye ikibanza c'amasanganzira citwa Saint Mark Square, kizwi cyane muri kahise k'ico gihugu kubera congeye gutegwa n'imyuzuri. Imyuzuri ntiyashikiriye urugero yari yageze ko mu ntango z'indwi, ariko iracari hejuru cyane ku buryo ngo babona yuko ikomeye, iri mu yikomeye imaze gutera muri ico gihugu mu myaka 100 iheze. Inkuru ya Dani Eberhard muyishikizwa na Mark Niyonkuru. Amasanamu y'imyuzuri y'amazi asa n'ayamaze kumenyerwa n'ababa mu mujyi wa Venice, aho ikibanza ca Saint Mark Square gisigaye kisa n'ikiyaga gisharije ico gisagara. Igitangaje nuko ico gisagara mu bisanzwe cyari kimenyerewe n'ingenzi cahindutse nk'ubugaragwa. Nka 2 vya 3 vy'amabarabara yaho biri munsi y'amazi. Ayo mazi arimwo urugero runini rw'umunyu
bakaba bafise impungenge ko ashobora kwankiriza inyubakwa zaho zashyizwe ku gitigiri c'ubutunzi ndangamuco ku isi bukingiwe na UNESCO. Umukuru w'igisagara ca Venice, Luigi Brugunaro, yavuze ko iyo myuzuri yaje nk'ikigeragezo ku gihugu cose ndetse no hanze yaco. Iyo myuzuri yunyuwe n'imiyaga ituruka muri Afrika, bituma ubwoba bw'ukwihindagurika ry'ibihe ariryo ryoba riri inyuma y'ukwiyongera kw'ivyo vyago biguma biduga. Leta ivuga ko uburyo bwo gukingira ico gisagara ca Venice imyuzure bimaze imyaka hafi 20 bwubakwa kandi ko budashobora gutangura imbere y'umwaka w'ibihumbi 2021. Ahandi havugwa imyuzure ni muri Centrafrica, aho amashirahamwe y'abagiraneza amenyesha yuko abantu baharugwa mu bihumbi 60 bimuwe n'iyo myuzure. Ishirahamwe Norwegian Refugee Council rikamenyesha yuko amazu arenga ibihumbi 10 yasambutse. Iyo myuzure ikaba yononye cane hamwe mu mugwa mukuru Bangi, ku buryo inzira isigaye yonyene yo gutembera muri ico gisagara ngo ari gukoresha ubwato buto. Abantu bakomeza guhungira mu bibanza bikirurutse bisanzwemwo abandi bantu benshi. Hari ubwoba yuko n'ingwara zifatira mu mazi yanduye nka kolera zishobora kuhatera. Centrafrica ni kimwe mu bihugu bikenye kurusha ibindi ku isi. Hafi ca kabiri c'abanyagihugu baho bakaba basanzwe bakeneye imfashanyo, nayo abaharugwa mu bihumbi amajana barataye ingo zabo. Igisirikare ca Israel kimenyesha yuko kiriko kiratohoza ku buryo abantu 8 bo mu muryango umwe w'abanyapalestina bahitanywe n'ibitero vyaco mu karere ka Gaza ejo ku munsi wa kane. Kivuga yuko atamunyagihugu asanzwe byari vyitezwe yuko ashobora guhitanwa n'ico gitero c'igisirikare cari gitumbereye inzu y'umuyoboke w'umuhari wa Islamic Jihad Rasmi Abu Mahous. Ababanyi b'uyo muryango bavuga yuko atasano na rimwe bafitaniye n'uwo umuyoboke wa Islamic Jihad. Ico gitero kikaba cabaye gatoya inyuma y'igihe co gushira mu ngiro amasezerano y'agahengwe yari yumvikanywe ko imbere yuko gitangura ico kiringo. Ako gahengwe kakaba kari kashizweho inyuma y'iminsi 2 yari haciye intambara zadutse kubera igitero cari cagabwe na Israel ku mugaba w'umugwi wa Islamic Jihad hari ku munsi wa kabiri. Ndangirize muri Hong Kong, aho umushikirangandi w'abakozi ba leta agabisha abo bose bofatwa bari mu bikorwa bitemewe n'amategeko ko bashobora guca birukanwa mu kazi ubwo nyene. Mu bikorwa avuga harimwo kuja mu makoraniro adakurikije amategeko canke guhurira hamwe batabifitiye uruhusha. Mu ikete ryiwe ryatangajwe n'ikinyamakuru South China Morning Post, yakoresheje amajambo agaragaza kutihanganira na gato tolerance zero abakozi ngo batazokurikiza ayo mategeko. Hong Kong gisa nikigiye kwindira mu idindira ry'ubutunzi kubera ibiharuro byiyongera ry'ubutunzi biri hasi ku buryo butari bwaboneke mu myaka 10 iheze. Ba mukerarugendo bahora binjiza ico gihugu bakaba basa n'abatagishaka kuhakoza ikirenge kubera imyigaragambyo ihamaze igihe. Jacques, urakoze Florentine kwizera kuri iyo ncamake y'amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Hano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Ikompanyi y'indege muri icyo gihugu South African Airlines yahagaritse ingendo zose z'indege zayo mu gihe abakozi bayo bahagaritse akazi. Leta ivuga ko hakenewe amavugurura ahagije kugira ngo kino kigo gikora gihomba kibashe gukomeza gukora. Amashyirahamwe y'abakozi ntashaka ko habaho igabanywa ry'abakozi, ahubwo arabasabira inyongera y'umushahara. Ni inkuru ya Andrew Harding mugezweho na Mark niyo nkuru. Uguhagarika akazi muri Afrika y'Epfo bikunze kuba, kandi amashyirahamwe y'abakozi afise inguvu nyinshi kuko ashigikiwe n'umugambwe uri ku butegetsi. Ariko hari ivyemezo bikomeye bitegerezwa gufatwa mu gihe leta iri kwikora ibishoboka vyose kugira reka abanyamahanga bashora imitahe mu gihugu kwifise ubushake mu kugira impinduka mu bigo vya leta bizwi cyane mu kuyoborwa nabi. Ikompanyi y'indege South African Airlines ni imwe mu mashyirahamwe y'igihugu ari hafi yo gutabagara. Leta naho idashaka ko urugero igeze ko rwego mpuzamakungu rutaja hasi mu vy'ubutunzi, bisa nuko ikigo kijejwe indege za Afrika y'Epfo cafashe ingingo yo kuzokwemera ko gihomba hako cemerera abari mu mashyirahamwe ivyo basaba.
iyindi ntumbero nk'iyo yafashwe ku rwego rw'igihugu yafatiwe igisata gitanga umuyaga nkuba cugarijwe n'ibiturire. Escom gishobora gushira igihugu cose mu mwijima niyo kitabandanya impinduka catanguje. Afrika y'Epfo iriko iragerageza kuva mu myaka y'intwaro yaranzwe n'ubunyonyezi hamwe n'ubukene bw'ubuzi, ariko ntibiraboneka neza ko umugambi uri ku butegetsi ari wo ANC wunze ubumwe kandi wiyemeje gushira mu ngiro umugambi nk'uwo. Ni inkuru ya Andrew Harding. Dukomereza ku makuru y'akarere k'ibiyaga bigari, tujye ku mubano w'Uburundi n'ibihugu by'Ubushinwa n'Uburusiya. Kuva mu mwaka wa 2015 ibihugu by'Uburayi bifatiye ibyemezo Uburundi, ibihugu by'Uburusiya n'Ubushinwa byakomeje gushyigikira Uburundi ku mugaragaro, ndetse Ubushinwa buherutse kuzuza inzu y'ibiro bya perezida w'icyo gihugu. Ikihishe nyuma y'uwo mubano nabisobanuriwe na Professeur Julien Nimubona wigisha muri kaminuza y'u Burundi, yabisobanuriye mugenzi wanjye uri Nairobi. Mu gihe Uburundi bubona yuko butabonwa neza mu makungu, buronse ibihugu vya rutura nk'ibi by'Urusiya hamwe n'Ubushinwa, biraheze kavyerekana cyane yuko umenga ntibikumiriwe, kumenga biriho. N'ahandi imigenderanire hagati y'Uburundi n'Ubushinwa n'Uburusiya byamye ari myiza. Nk'igihugu c'Ubushinwa igihe cabaho, igihe ciyunga, Uburundi bwabaye mu bihugu vya mbere ku isi vyacemeje hari 64 mbere. Baravuga yuko nganje wa mbere mushikirangoma niko twabituga ico gihe Pierre Ngendandumwe yoba yishwe kubera iyo ngingo Uburundi bwabeje gufata tabonwa neza cyane cyane abanyamerika. Mbere abanyeshuri benshi cyane n'abasirikare benshi cyane mbere n'abapolisi baragiye bariga muri ivyo bihugu bibiri by'Uburusiya hamwe n'Ubushinwa. Kuva mu 2022 igihe leta y'u Burundi yagwa mu kaga nikagura abayo, canke mu bihe byose twagiye turaca mu ntwaro mbi ifatiye ku mugambwe umwe, ico gihe cyose urumva ibihugu vya Buraya zaraheza zikabona n'abo Burundi nabwo bukabona guca buja kurondera gushigikirwa mu bihugu byari bitwawe nk'uko by'umugambwe umwe by'intwaro y'igikenye ari bwo Burusiya ari bwo Ubushinwa. Mbere gushika none munsi akaba ari nkaco kimwe mu vyerekeye ivy'intwaro no mu vyerekeye ivyiyumviro vyo gutwara. Ica kabiri rero nuko hari inyungu ko nk'ubu ku vyerekeye Burundi uri amasoko kugura ibigwanisho yo kugura ibikoresho by'abapolisi n'abasirikare byinshi nka byose imbere bigurirwa mu Bushinwa. Hariho ivyerekeye by'ibikorwa byo kubaka nga Ubushinwa bwama uburi imbere kubera ibihugu vya Buraya vyagiye birafata ibihano ku Burundi. Uburusiya nuko ibigwanisho byinshi hajya gurirwa mu gihugu c'Uburusiya. Hariho nk'isoko yo gucukura ubutare ntara ya Cibitoke, birazwi neza yuko bikorwa no mu Burusiya. Kuba ibyo bihugu by'i Burayi na Amerika bishobora kubona ko Uburundi buri gukorana neza n'Uburusiya n'Ubushinwa, hari icyo bishobora gutuma bihindura ingendo wenda bikaba byakuriraho n'Uburundi ibyo bihano? Igihe abanyamerika bariko baranigana n'Abashinwa n'Abarusiya ku masoko mpuzamakungu ku vyiyumviro vy'ingene ibihugu bitwagwa, hanyuma Uburundi bwari busanzwe bufise ibihano bwafatiwe bugaheza bugashirikwa n'ivyo bihugu, urumva yuko atari inzira igiye kugarukana ijisho ryiza hagati y'u Burundi n'ivyo bihugu vya Buraya. Na burya abanyaburaya bari bafashe ibihano bafatiye ku masezerano yagiriwe Cotonou. Ayo masezerano yari karaheze ikiringo mu mwaka uzaho utanguye ibiganiro hagati y'ibihugu biri muri aya masezerano hamwe n'ibihugu vya Buraya Uburundi burimwo. Murumva rero yuko tari intumbero nziza yofasha yuko iyo migenderanire myiza igaruka buke buke. Ziguma ari ingorane cyane cyane yuko ivyo bihugu by'Uburusiya n'Ubushinwa tuvuga nta mahera baduha, amahera akoreshwa muri leta bimwe mu mafaranga umwazi yuko biratangwe bibanza kwemezwa n'aya mabanki y'isi yose. Ivyo navyo murazi ko bicungerewe n'ivyo bihugu vya Buraya na Amerika. Julien Nimubona wasubizaga ibibazo bya Didier Bikorimana.
tugume ku Burundi muri icyo gihugu haravugwa iyicwa ry'umuyobozi wungirije w'ishami ry'abagore bo mu ishyaka CNL ritavuga rumwe n'ubutegetsi muri komine Kiganda intara ya Muramvya. Marie Claire Niyongere biravuga ko yishwe nyuma yo gufatwa ku ngufu. Ishyaka CNL rimaze igihe ryamagana ubugizi bwa nabi rivuga ko bukorerwa abayoboke baryo mbere y'amatora rusange ateganijwe muri icyo gihugu umwaka utaha. Ni inkuru ya Mary Harper mugezwaho na Robert Patrick Misigaro. Ikiziga cha Marie Claire Niyongere icegera c'umukuru w'urwego rw'abagore mu mugambwe CNL catowe mu ishamba. Yarafise ibikomere ku zosi no ku bihimba vy'irondoka. Abajejwe intwaro bibaza ko yasambanijwe ku nguvu imbere yo kwicwa. Abatavuga rumwe na leta mu Burundi bavuga ko babayeho mu bwoba mu gihe hitezwa amatora mu mwaka uza. Uwundi munywanyi wa CNL aheruka kugandagurwa n'umugwi w'abantu bari bitwaje imipanga. Abandi batavuga rumwe na leta baramaze kwicwa bagafatwa canke bakaburirwa irengero. Amashirahamwe y'agateka kazi na muntu avuga ko uguhohotera abatavuga rumwe na leta ya Perezida Pierre Nkurunziza kwabaye ndanse. Inkuru ya Mary Harper. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari mu Rwanda no mu Burundi muradukurikira ku mirongo migufi ya shortwaves, naho abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook Live. Mu Rwanda imanza ebyiri zikomeye z'abasirikare zagombaga gusomwa mu rukiko rw'ubujurire uyu munsi mu mujyi wa Kigali zasubitswe ku munota wa nyuma. Havugwa ko ubunini bw'amadosiye aribwo bwateye izi mpinduka. Urubanza rumwe ni urwa General Frank Rusagara uregwa hamwe na Colonel Tom Byabagamba. Urundi rubanza ni ururegwamo Lieutenant Joel Mutabazi wabaye umwe mu basirikare barinda umukuru w'igihugu. Urwo rubanza rukaba rwasubitswe ku nshuro ya kane. Mugenzi wanjye Jean Claude Mwambutsa yari ku rukiko twavuganye avuyeyo mu kanya kashize ntagira mubaza uko byagenze. Uyu munsi mu masaha 5 y'amanywa ubwo abantu bari biteze kumva icyemezo gifatirwa abo basirikare binjiye mu cyumba cy'iburanisha babura umuntu n'umwe mu cyumba, yaba umucamanza cyangwa se abaregwa nta n'umwe wari wahageze. None mwamenye gute ko icyemezo kidatangazwa uyu munsi? Aho twari turi ku rukiko hari hakomeje kuhimizwa amakuru y'uko urubanza rumwe cyangwa zose rwaba rwasubitswe, ariko kugeza ubwo nta kintu na kimwe cyari cyabyemeje. Gusa twakomeje gushakisha tuza kugira amahirwe tubona mu bunyamabanga bwanditse bw'urukiko batubwira ko imanza zombi zasubitswe, ko urwato mu Byabagamba na General Rusagara rwongeyeho ibyumweru 2 naho urwa Lieutenant Joel Mutabazi rukaba rwongeyeho icyumweru 1. Hari impamvu se batanga? Nta mpamvu batanze uretse ko abavugaga ngo hari ikibazo cy'ubunini bw'amadosiye ko aricyo cyatumye izi manza zitarangira. Nk'ibyo gena bibwiwe n'uwunganira Joel Mutabazi mu mategeko, yambwiye ko ari ako konyine bamubwiye ko ubunini bwa dosiye aribwo bwatumye abacamanza batabasha kurangiza gutegura urubanza rw'usomwe. Abo mu miryango y'abaregwa babyakiriye gute? Abo mu miryango y'abaregwa nabashije kubona harimo nk'umugore wa Tom Byabagamba ndetse n'abo bigaragara ko ari abo mu muryango wa Frank Rusagara. Ntacyo batangaje ngo bavuge ngo tubyakire uku n'uku, ariko bose wabonaga ko bagaragaza ugutangara ku bijyanye no kuba icyemezo kitafashwe, kuko bo bari baje ari benshi bigaragara. Wakwibutsa muri make ibyizi manza? Mpereye kuri urubanza rwa mbere rw'abo basirikare bakuru Tom Byabagamba na General Frank Rusagara bari barezwe ibyaha birimo gusebya igihugu kandi ari abayobozi, bakatirwa umwe imyaka 21 indi 20. Icyo ni nacyo cyemezo nyine bari bajuririye cyagombaga gutangarizwa umwanzuro uyu munsi. Naho mu rubanza rwa Lieutenant Joel Mutabazi rwari rumaze gusubikwa inshuro 3 zose, iyi ikaba yabaye iya 4. Joel Mutabazi yarezwe ibyaha birimo ubugambanyi ndetse no gushaka kwica umukuru w'igihugu. We rwose yari yanabikatiwe igifungo cya burundu. Icyo gifungo cya burundu akaba aricyo yajuririye yagombaga kumvira umwanzuro uyu munsi.
Jean Claude Mwambutsa. Ikiganiro cy'imvo n'imvano cyeje kwa gatandatu tuzavuga kuri gahunda yo kwigisha mu Rwanda bamwe mu banyeshuri bahoze biga mu mujyi wa Goma muri Republika ya Demokarasi ya Kongo batakijyayo kubera indwara ya Ebola. Muri iki kiganiro kandi tuzaganira n'umunyarwanda uba muri Canada wiyemeje kuzunguruka imigabane 3 y'isi atwara amagare kugira ngo ahesha abana muri Afrika amagare. Reka nanone Jean Claude Mwambutsa tumuhe ijambo atubwira ko byifashe ku mbuga z'imikino mu mpera za kino cyumweru. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwiriwe neza nshuti za BBC, duhera amakuru yacu mu mukino wo gusiganwa ku magare mu irushanwa rya Tour du Senegal rikomeje kuyoborwa n'umunyarwanda Didier Munyaneza nyuma y'umunsi wa kane waryo. Munyaneza umusore ukinira ikipe ya Benediction Club yo mu Rwanda amaze gukoresha amasaha 16 n'amasegonda 16 akurikiwe n'umudage Herman Kera wasigaye inyumaho iminota igera kuri 3. Undi munyarwanda uza ku mwanya wa hafi ni Eric Manizabayo uza ku mwanya wa 7 wasigayeho iminota 3 n'igice. Umunyasenegal uza ku mwanya wa hafi ni Bekaye Traoré uza ku mwanya wa 12. Iri rushanwa ribaye ku nshuro 18 rizasozwa kuri iki cyumweru. Mu mupira w'amaguru kuri iki cyumweru Rwanda rurakira intare za Cameroon bahatanira itike yo kwitabira imikino ya nyuma y'igikombe cya Afrika kizakinirwa n'iki gihugu. U Rwanda ruzajya mu kibuga amahirwe yarwo ari makeya dore ko rwatsinzwe na Mozambique ku mukino ubanza warayubereye i Maputo ibitego 2-0. Ni ibitego byabonetse mu gice cya mbere cy'umukino. Muri iri tsinda Cameroon yari iwayo nayo ntiyashoboye gutsinda Cape Verde banganya 0-0. Ikipe y'igihugu cya Algeria yegukanye igikombe giheruka yatangiye neza inyagira Zambia ibitego 5-0. Mu yindi mikino yabaye Republika ya Centrafrica yatsinze Burundi ibitego 2-0. Burkina Faso inganya na Uganda 0-0. Mu gihe Senegal yatsinze Congo ibitego 2-0. Ku mugabane w'Uburayi mu mupira w'amaguru mu mikino yo gushakisha itike y'igikombe cy'uyu mugabane Harry Kane Ubwongereza na Cristiano Ronaldo baraye bigaragaje cyane ubwo ibihugu byabo byabonaga intsinzi mu mikino yarayibaye. Ubwongereza bwanyagiye Montenegro ibitego 7-0. Harry Kane wenyine atsinda ibitego 3. Ukuri nako Ronaldo yabigenje atsinda ibitego 3 wenyine muri 6-0. Portugal yanyagiye Lithuania. Ubwongereza bwahise buyobora itsinda burimo n'amanota 18 bunahita bubona itike yo kuzitabira imikino nyuma y'iki gikombe. Tukiri mu mupira w'amaguru Umutaliyani Marcelo Lippi yasezeye ku mwanya wo gutoza igihugu cy'Ubushinwa nyuma yo gutsindwa na Syria ibitego 2-1 mu majonjora yo gushakisha itike y'igikombe cy'isi cy'ibihumbi 2022. Iyi yabaye inshuro ya kabiri uyu mwaka uyu mutoza w'imyaka 71 yegura kuko no mu kwezi kwa mbere yari yasezeye mbere y'uko Ubushinwa bumugarura mu kwezi kwa gatanu. Mu mukino Rakoze Jean Claude Mwambutsa. Mu kiganiro baza muganga aratanga ibisobanuro ku ndwara y'igisukari diabete. Ni mu kiganiro mwateguriye kandi mugezwaho na Hivete Kabatese. Muri iki cyumweru isi yose iri mu bikorwa byo kurwanya indwara ya diabete cyangwa y'isukari nyinshi mu mubiri. Muri ibi bikorwa ngarukamwaka hagaragazwamo ko iyi ndwara igenda yiyongera, ariyo mpamvu ihangayikishije inzego z'ubuvuzi. Ibi turabisobanurirwa n'umuyobozi ushinzwe kurwanya indwara ya diabete n'izindi ndwara zitandura mu kigo cy'igihugu cy'ubuvuzi, Dr Simon Pierre Niyonsenga. Ku rwego rw'isi umuntu umwe mu bantu 11 abarwaye indwara ya diabete. Ubu mibare ni miremire kandi uko ugenda yiyongera, ndetse nk'uko ibipimo bigenda bigaragaza byerekana ko iyo mibare ishobora kuziyongera cyane ikikuba kabiri kugeza mu mwaka wa 2030 niba nta ngamba zikozwe. Mu Rwanda rero naho abantu 3% barwaye indwara ya diabete. Ubu no kuvugana none umuntu umwe mu bantu 30 mu Rwanda abarwaye iyo ndwara ya diabete. Gihangayikishije Minisiteri y'Ubuzima nuko abantu benshi batisuzumisha iyo ndwara bakaza kwa muganga bararembye. Akaba ariyo mpamvu tuba dukangurira abantu kwisuzumisha n'ubukangurambaga buhoraho kugira ngo twirinde ibyago ndetse n'ingaruka iyo ndwara ya diabete ishobora kubatera ku buzima bwabo. Harya mutwibukije ibintu bishobora gutuma iyo indwara ya diabete yiyongera ni nk'ibihe? Indwara ya diabete rero iba mu muryango w'indwara zitandura. Bishatse kuba ko umuntu ayirwaye adashobora kuyanduza n'undi, ndetse nta n'ikintu bavuga ngo cy'umwihariko nakora kugira ngo mbe narwara iyo ndwara. Ariko hari ibintu byongera ibyago byo kuba warwara iyo ndwara.
harimo kudakora imyitozo ngororamubiri. By'uri umuntu abasaba gukora iminota 30 ku munsi, kurya indyo yivanzemo imboga n'imbuto, kwirinda umubyibuho ukabije, ko abantu barya ibintu birimo amavuta menshi n'isukari ndetse kandi badashobora kubikoresha, nibyo bijyana kuri uwo mubyibuho ukabije. Ari impamvu rero bisaba ko umuntu agomba kurya indyo yuzuye imeze neza. Ikindi umuntu agomba kwirinda burundu ni ukunywa itabi, yaba ari wowe urinywa cyangwa se umuntu uri kunywerera iruhande, byongera nabwo ibyago byo kurwara iyo ndwara ya diyabete. Ikindi kiyongeraho ni ukunywa inzoga nyinshi. Ibyo bintu rero iyo ubyirinze uba ufite amahirwe arenga 80% byo kuba utarwara iyo ndwara ya diyabete, kimwe n'izindi ndwara zitandura. Twumva ngo ni indwara y'isukari, nka muganga mwebwe mwatubwira harya bigenda gute? Kwa muganga tuvuga ko umuntu arwaye diyabete iyo igipimo cy'isukari ari cyinshi mu mubiri we kurenza igisanzwe. Ubundi mu mubiri w'umuntu habamo inyama yitwa impindura, niyo ishinzwe kuringaniza ibyo bipimo by'isukari. Hanyuma rero ibyo bipimo bishobora guhinduka bikaba byinshi. Ibimenyetso bimwe bigaragara ku ndwara ya diyabete harimo kwihagarika cyane, kugira inyota ikabije cyane ndetse n'inzara cyane, kandi bigaragara ko nta kintu cyinshi yanyoye kingana n'uko kuntu arimo kujya kwihagarika. Ikindi ni kugira ibikezi, abantu bashobora kunanuka cyane, warwara igisebe ntigikire. Ibyo ni bimwe mu bimenyetso bigaragara cyane, ariko tukabibutsa ko biza ari uko umuntu yarwaye. Ingaruka zayo ni izihe ku buzima bw'umuntu? Ingaruka ya mbere ikunda kugaragara ni ubuhumyi cyangwa se indwara z'umutima. Icya gatatu itera uburwayi bw'impyiko ndetse no gucika ingingo. Niba urwaye igisebe cyangwa se ukagira ikintu kigukomeretsa ku kaguru cyangwa ku kaboko, biragora kugira ngo icyo gisebe kizakire, ku buryo hari n'igihe birangira baguciye urwo rugingo. Diyabete itera n'uburemba, ni ukuvuga ngo igira n'ingaruka nyinshi ku mibanire y'umuryango. Mwaduhaye imibare uburyo bihagaze yaba ku isi cyangwa se mu Rwanda, ni ukuvuga iriyongera se iragabanuka, bimeze bite? Uko bigaragara imibare igaragaza ko byiyongera haba ku isi ndetse no mu Rwanda, kuko ubushakashatsi dufite bwo mu 2013 bwari bwo bwa mbere, ariko iyo turebye imibare tubona kwa muganga abantu dupima tubona ko byiyongereye. Bityo rero bikaba bisaba ingamba za buri wese. Diyabete ni indwara ihenze mu kuvurwa, bityo bikadindiza iterambere ry'umuryango ndetse n'iterambere ry'igihugu muri rusange. Inama mushobora kugira abantu nizihe muri rusange kubijyanye n'indwara twumvise ko itoroshye mu by'ukuri kandi igenda yiyongera? Hariho abavuzi, tubita abavuzi b'amagendu, babeshya abaturage bakavuga ngo dufite umuti uvura indwara ya diyabete cyangwa izindi ndwara. Ni ukugira ngo tubwire abanyarwanda ko uwo muti uhari uvura diyabete uhari, Minisiteri y'Ubuzima niyo yaba iya mbere kuwutanga ku banyarwanda bayo kuruta ko watangwa n'abandi bantu. Tubasobanure neza ko nta muti uragaragara uvura diyabete uragera mu Rwanda. Abababwira ko ari kubabeshya. Iyindi nama ya kabiri ni ku batari barwara iyo ndwara ya diyabete, ni ukwisuzumisha byibura inshuro imwe mu mwaka, kuko ubwishingizi mu kwivuza burabyishingira, ndetse no gukurikirana amakuru bakirinda biriya twavuze ibyatuma barwara iyo ndwara ya diyabete. Muganga Simon Pierre Niyonsenga watubwiraga ku ndwara ya diyabete, ni ukuvuga igihe isukari yabaye nyinshi kurenza ikenewe mu mubiri w'umuntu. Ni hano rero tunasoreje, muramukeho. Arakoze Yvette Kabatesi mu kiganiro baza muganga. Mbere yo kubasezeraho nababwira ko ikompanyi y'indege muri Afrika y'Epfo South African Airlines yahagaritse ingendo zose z'indege zayo mu gihe abakozi bayo bahagaritse akazi. Mu Rwanda ho imanza ebyiri zikomeye z'abasirikare zagomba gusomwa mu rukiko rw'ubujurire uri mu mujyi wa Kigali kuri wa gatanu zasubitswe ku munota wa nyuma. Rero ni ho dusozereje amakuru yacu yo kuri uyu wa gatanu. Ni amakuru yarahagarariwe na Mark Niyonkuru, ni nge Jacques Niteka wayabagejejeho. Ntimuzatangwe n'ikiganiro cy'imvo n'imvano ku munsi wa gatandatu ejo ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11. Mwakoze cyane guhitamo BBC Gahuza Miryango. Muramukiho.